Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті депутаттар, парламенттік тыңдауға қатысушылар. Павлодар облысындағы елді мекендерді сапалы ауыз сумен қамту басымды міндеттердің бірі. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев халыққа жолдауында қазақстандықтарды сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселелері халықтың денсаулығын жақсартудың аса маңызды міндеті, сондықтан бұл біздің басымдығымыз болады деген болатын. Бүгінгі күні осы бағытта жүйелі жұмыстар жасау мақсатында Нұрлы жол және өңірлі дамыту бағдарламасы аясында қомақты қаржы бөлініп шешім табуда. Оның ішінде біздің облысымызда сумен жабдықтау сұрақтары өткір тұрған еді. Мәселен, биылғы жылға дейін өзекті болып келген, тіпті еліміз бойынша жалғыз аудан орталығы Баянауыл ауылында орталық сумен жабдықтау жүйесі болмаған еді. Бұл мақсатқа 3,5 миллиард теңге бөлінді. Келесі жылы осы бағыттағы жұмыстар толығымен аяқталатын болады. Бұл жаңалықты зор қуанышпен қабылдаған ауыл тұрғындары елбасымызға шексіз алғысын жеткізіп отыр. Сондай-ақ, осыдан бір ай бұрын экономикалық реформа және өңірлік дамыту комитетінің депутаттары Нұртай Салихалыұлының басқаруымен Павлодар облысында жұмыс сапарымен болған еді. Мәжіліс депутаттары жұмыс сапарда шалғай ауылдарға барып, жағдайы көзбен көріп, танысып қайтты. Облыс орталығындағы маңайындағы орналасқан 11 мың халқы бар Ленин кентінде 7 мың тұрғыны бар Кенжекөл ауылдарында ауыз су мәселелері өткір тұрған еді. Бүгінгі күні бұл сұрақтар да оң шешімін тауып отыр. Көптен бері келе жатқан күрделі сұрақтардың шешілгеніне ауыл тұрғындары шынайы ризашылығын білдіруде. Соңғы жылдары республикалық бюджет арқылы қаржыландыру 4 есеге көбейді. Мәселен, 2016 жылы 2,1 миллиард теңге бөлінген болатын болса, биылғы жылы 9 миллиард теңге құрады. Сондай-ақ, бұған қоса облыстық бюджеттен 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Нәтижесінде 11 елді мекендерде су тартылып, 40 мыңға жуық облыс тұрғыны сапалы ауыз суға қол жеткізді. Ұзақтығы 360 километрді құрайтын су құбырлары жаңадан салынып, қайта құрылған еді. Осы бағытта нәтижелі жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. По каждому из направлений мы активизировали работу городское и сельское водоснабжение. В настоящее время население 3 городов области обеспечено централизованным водоснабжением на 95%, централизованным водоотведением на 86%. В то же время остается на высоком уровне износ сетей водоснабжения и водоотведения. По водоснабжению 58,6%, по водоотведению 59,4%. Для решения вышеназванной проблемы предлагаю необходимое решение ряда системных вопросов. Первое. Это наличие большой суммы задолженности населения по оплате жилищно-коммунальных услуг является серьезной проблемой многих коммунальных предприятий республики. Взыскание долгов потребителей усложняется существующей нормативно-правовой базой, поэтому предлагается внести изменения в ряд законодательных актов. Второе. Слабое финансово-хозяйственное состояние коммунальных предприятий, в том числе низкая заработная плата, отсутствие специализированной техники и оборотных средств. Решением проблемы также может стать изменение в законодательство. Также существующей проблемой коммунальных предприятий является нехватка высококвалифицированных специалистов, старение производственно-технического персонала. В этой связи развитие сети учебных центров по обучению рабочим профессиям по этой отрасли поспособствует решению данной проблемы. Конкретные предложения по вышеназванным извинениям нами подготовлены, и мы готовы вам направить на рассмотрение. Переходя к вопросу водообеспечения сельских населенных пунктов, на сегодняшний день в области доступ к централизованному водоснабжению имеет 78 сел из 380, или 25%, это самый низкий показатель по республике. Хочется отметить тот факт, что за 5-летний период существовали программы «Акбулак». На Павлодарскую область для развития водоснабжения было направлено всего 3,1 миллиард тенге.
В результате жители 302 сел области или 79% используют воду из местных источников. Здесь есть очень много вопросов по качеству. Низкий темп показателя повлияло несколько причин. Во-первых, несвоевременное получение в 2011-2012 годах заключений по запасам подземных вод для 39 сел области. Работы в последующем были проведены в 2013 и 2014 годах. Во-вторых, из-за отсутствия подтвержденных запасов подземных вод на этот момент финансирование разработки проектно-сметной документации было нецелесообразным, так как мы не могли проектировать без запасов воды. Поэтому к реализации в 2012-2015 годах заявлялось всего по 2 проекта ежегодно. В-третьих, затянувшиеся сроки реконструкции Беловодского и Майского группового водопроводов, реализация которых ведется с 2010 года. За годы реализации группового Беловодского водопровода произошел отток населения почти 3000 человек. Кроме этого, было упразднено 7 сельских населенных пунктов. Данная проблема с затянувшимися сроками, реконструкция 2 групповых водопроводов является одной из основных проблем водообеспечения сельских населенных пунктов Павлодарской области. Еще в 2015 году местным исполнительным органам были подготовлены 15 проектов внутрипоселковых сетей Майского района. Было затрачено 80 миллионов тенге из бюджетных средств, но из-за проблем с строительством группового водопровода данные проекты не могли быть реализованы. Государственная экспертиза на данные проекты истекает в январе 2018 года. На выездном совещании Комитета по экономической реформе и региональному развитию в нашей области было принято решение и переданы 13 проектов на баланс республиканского государственного предприятия «Казводхоз» с последующей реализацией их в 2018 году. Мы надеемся, что вопросы надлежащей эксплуатации и установления тарифа за воду также будут приняты во внимание комитетом. Уважаемый Нурлан Зайроллаевич, начиная с прошлого года мы активизировали работу в целях эффективного достижения конечных результатов программы. Принят был региональный план по водообеспечению сельских населенных пунктов. Благодаря поддержке главы государства, правительства, депутатов парламента не только были решены проблемные вопросы, но и объем финансирования на 2017-2018 год достиг порядка 20 миллиардов тенге. Что касается планов по обеспечению сельского населения питьевой водой, мы в первую очередь подходим к приоритету. Это опорные села, так называемые точки экономического роста, в которых есть селообразующие предприятия. Готовы содержать их в доверительном управлении с надлежащим состоянием и осуществлять текущие ремонты. В 2020 году, согласно программе, целевой индикатор доступ к централизованному водоснабжению должен быть на уровне 62%. Однако необходимость его достижения в плане эффективности вызывает множество вопросов. Для того, чтобы довести показатель до планируемого значения, у нас в области необходимо построить водопроводы в 58 селах с населением менее 400 человек. Это требует выделения значительных бюджетных средств, в первую очередь на разработку проектно-сметной документации, затем реализацию объектов водоснабжения со строительством насосных станций, очистительных сооружений, разводящей сети и с подводом к домам. В последующем возникают вопросы ненадлежащего содержания, эксплуатации, установки тарифа, так как население в малых селах не готово платить за воду, в основном пользуется ей для технических нужд и полива приусадебных участков. Таким образом, в целях исключения неэффективных затрат в селах с малым количеством населения до 300 человек предлагается рассмотреть установку локальной станции по очистке воды, где необходимы 2 станции как альтернативный источник центрального водоснабжения. При этом предлагаем учитывать локальные источники как показатель водообеспеченности и пересмотреть существующие подходы программы развития регионов, в частности по показателю к доступу к центральному водоснабжению. Уважаемый Нурлан Зайроллаевич, уважаемые депутаты, пользуясь случаем, хотелось бы выразить благодарность за приглашение и возможность выступить. Очень важный вопрос сегодня на повестке дня. Надеюсь, озвученные предложения в дальнейшем найдут свое решение. Хотел бы сказать, что жители сел, которые недавно были обеспечены качественной питьевой водой, благодарны за создание таких условий өз ризашылығымды білдіруде. Құрметті
Нұрлан Зайырлауұлы, құрметті депутаттар, облысымызда жылдар бойы күрделі сұрақтар шешімін тауып жатыр. Мұның барлығы үкімет, парламент депутаттар мен жергілікті биліктің бірлескен нәтижелі жұмыстардың арқасында жүзеге асуда. Сондықтан да алда тұрған мәселелер бойынша біз елбасымыз алға қойған нақты міндеттерін уақытылы және сапалы орындаймыз деп сендіремін. Баяндама аяқталды. Назарыңызға рахмет.